Oi koi laijak. Dam na ano sore hene thang thango. Kwchang soka dura kaisa chum khai. Hingke nokni simi video khaisi manya watwi bai tong hingke. Yang twi bo. Gera mang tongo twi bahari ma hai o manwi. Nokha de video khai ya. Watwi soka. Sati bo hamya na se kwpla kwpla haino. Paiya bo manwi. Seng seng khata. Hapek mang no. Pati kala memang sati ma husi. Manam taka. Ono je wak bahai manam suka. Hajang pa hi. Chi khok rok kha. Manai tongdi. Hai, ta kha jang. Hei, ta kha jang. Hei. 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 Tan to solak sa. Ha? Sini watwi hat pek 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 rok ya. Hei, ko khana na suto. Oi, chiklu. Hei. Ya, sere. Hei. Hei, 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 hei. Ya, sere. Hali baba, baba. Baba. Ma thomang na sabi khana. Eko bokhe biryani songna bagwi tabuk piyaj yogwi tongo bo. Yang bo tabuk bo yoknai. Mas yoknai rijak. Omohai badam, kismis, kaisa sigan. Omohai majon rok. Motom bahai hai tokha. Motom motom bahai hai tokha. Piyaj yokna rwgya. Obo khe mairung. Nom tokha sujak. Biryani chana muchungkha. Oko yang biryani song tongo. No father achukjak. Thumani bo sujaya kho de boni. Tei biryani song tongo. Ni yang ma aswk tongma tiko. Ma, thwisi dai ne. Sab sab na goro tong hine. Motom motom bahai hai tokha biryani ni. Chasinai tini. Nang nai tong. Thik ya song tong tini. Miya. Chini yango miyani simi current se kwrwi, hingke Kali puja bo pura aram nangliya kisa phano tamo hinba. Hingke miya o mom rok phwrangna hima se aswk watwi bo wakha, watwi wasukha miya o, watwi wamani bagwi borok ni Kali puja mom bo phwrang mani aswk no bo watwi hingke baksa hingke nok se bai bai kha bo. Mane buphang kwlai ta hingke Kali puja hai phano chwng yang nogo hingke chini nok yang nogo ta ani nogo, agini hingke. Masa bai mwtai khaio hingke ang tabuk je o jaga haima hingke borok hingke mwtai khaiya ta busu bok ya yang hingke chwng busu bogo. Hwnkhe yang bo sobaigani bagwi hwnkhe mom phano phwnangnani hinwi tongma se kisa Lokhi puja o to khaimaliya hinwi Kali puja phano mom naithok bai thepamani hinwi tongma se aswk watwi wakano watwi bai phwnangna phano se jaga kwrwi aswk nukha nukha joto twi wngjak hwnkhe nokno phunuk se maliya Kali puja ni kunu hwnkhe kisa sa baji songmani phunuk rwmani abo bo. Phar phar watwi aphuru kisa thaka amtwi 9ta 10ta wngkha na hinkhe aphuru watwi thaka hinkhe kisa soklaima se teisa watwi bai rwkha sok se maliya hinkhe nono phunukgani hinkhe. Hinkhe tak hinkhe bo biryani songwi tongo hinkhe jotono ready khai rwbaikha ta chwng hinkhe bo songna kho hinkhe bo songwi tongo hinkhe songpai hinkhe tak current bo kwrwi hinkhe twi bo kwrwi ni bagwi masa ma thuya kho hinkhe current haikhe hinkhe tukunani hinkhe no naitongdi hinkhe nono chwng biryani chaphuru nono phunuknai bahai wngwi nono sadi. Iko takha bo biryani bagwi tongo. Jotono piyangni bagwi tongo bongno. Hinkhe no naitongdi. Tabuk hinkhe chwng chanai naikha jotono hinkhe obo hinkhe ta ma chanai tongo himba kulo. Bo chai se tongo. Yang bo chai tongo. O tam baji? 12 sot. Ma kwchang suko. Asa andar bondra hinkhe ba current ba hai kwrwi. Dibo simi current thangjak. Abo koita 12ta wng nai ta. Iro iko kagos ni mere tola bo. Tola bo. Current se kwrwi. Saka thangna lo. Ek bakan ses na? Khai tola na hai na ke. Nggak biar sampai. Oi, yang gana hai na je. Hinkhe tini sijak video chwng sinai.